mepeshiba aser tenüngsang agi, nenoki mepeshiba Tsüngrem nem nüngdakjang. Philippi 4:6. Ti tang angazüka aliba asenoker, pastor anir amangba ajak den, Yisu Khrista temeim minister. Ni Sunday school nung küm 12 tashi tenarudang, tangazükba aser temoatsü jenti nguogo. Tongtibangsa, tsürabur, aser tai nashi angatsüba, metemer aser kiyonger ajak den junga litsüba angazüka liasü. Taremzük, jemalu, temeim, yimya oshi tajung den, teti laishiba angtsü, teti sentepi aotsü, aser teti sarasadema litsü angazüka liasü. Tsüngrem akümtsübuba ajanga, tesünep, temoatsü, aser ajak arua liatsür ta angazüka liasü. Item ajak ya, tesüiba aser tang aliba kü tesayurtem, anibilem aser shisatsü tajung ajanga lir. Item ajak asoshi, nenok nung tenüng tali asanger, aser Tsüngrem tenüng tali asanger, kanga pelar.